Fonutuʻu. Mālō, fāmili mo kāingalotu. Fakamālō pē ki he Tamai Hēvani, tau lava pē ke tau fakataha he polokalama fakaʻosi ʻa Vika Taufa Kilifi. Ko e hingoa ko Setefano Taukafa, ko e foha Kepu Taukafa mo Malia Taukafa, foha siʻisiʻi pē. Pea ko au ko e palesiteni, Elders Quorum President ʻi he uooti Mōteo, uooti Pālangi. Pea ʻoku fiefia fakamālō ko eni ke fakahoko ʻetau polokalama ʻaho ni. Kātaki te u lea fakapālangi pē ke mahino ʻetau pīsope, ʻa Pīsope Jeremy Weekeeper. Before we start our program, brothers and sisters, I'd like to give a warm welcome to those that have come from many places. Due to the COVID-19 restrictions, I know that Vika was loved, and she would have been great to have plenty of more family with us today from overseas. But we're privileged to also be gathered together in this chapel. Before we start, I'd just like to present, for those that don't know, my name is Setefano Taukafa, and I'm the Elders Quorum President for Vika's congregation or ward in the Mōteo ward. And just like to, presiding over this program will be Bishop Jeremy Weekeeper. I'd like to also show my respect to the fahu today of Vika Taufa Kilifi. And just before we commence and begin our program, I'd like to give the time to the oldest son of Vika Kilifi. He's going to just share a few things and a few words with us, then we'll commence our program for this afternoon. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, kau ki he ʻAlo, ko e ʻEiki, mo Siasi Hāngani, kakai fonua. Tapu ki he ʻulumotuʻa mo e fahu, pea mo e tangataʻeiki faifekau. Molemole atu he fakafōtunga ʻa e ʻaho ni. Tangataʻeiki faifekau, naʻa pē kuo ʻunoa atu e polokalama. ʻI he kau tali mei he fāmili. ʻAlo mo lava mai, mālō e papa. Ko e fakakoloa ia kiate kimautolu, ko e fotu ia. Pea kuo hoko mo lava mai ʻa e ni ko e vaitaua. ʻI he ngaahi mole kuo hoko ki he loto fale ko eni. Ka kuo hoko mo lava mai, ka au fonga, ka fai ki he moto kuo fā. Sai, tau kamata mo e kiʻi himi, himi 139. Kapau mou lava sio pē ki he polokalama, ʻoku ʻi mui, ko e himi ʻoku ʻi mui. Tau kamata pē ki he hiva, kātaki ko e due to the COVID restrictions, ʻoku tapu pē ke hiva ʻi falelotu. But for those that are outside, you are more welcome to actually sing. I think we can hymn, we can actually just sing in our minds. ʻOsi pē ia, we'll give the opening prayer by Sione Fangatua. Will give us the opening prayer. Following that, we'll give the time to one of Vika's daughters, Tolini Kilifi Fangatua. And then we'll have a musical item by the grandchildren's choir. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa, ʻoku ʻafio ʻi hēvani. ʻOku ʻafio hifo ʻa e ʻAfiona. Kimautolu eni ko e siʻo fānau, kae ʻumaʻā e siʻi kāinga ʻofa, ʻoku mau ʻohovale ʻi he ʻōlita ko eni, pea mo e kelekele toputapu ko eni. Ke mau kaungā fakafeʻao fakaʻosi ʻi he faʻē fita mo e kui faitōnunga ʻi he faʻa. Koeʻuhi pē ke mau talanoa ʻi he manatu melie ki heʻene moʻui, he ʻoku mapaki e fā ka ʻoku kei ʻaʻahi. Mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona, ko e taʻu ʻe 91 ʻa ʻemau feohi, pea kuo mau maheni, pea kuo ongo ʻa e māvae. Kae tuku pē muʻa ke mau lau koloa, ke mau lau tāpuaki. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona ke hifo muʻa ho Laumālie ʻo nofoʻia ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Tāpuekina muʻa ʻa Pīsope Uikina, Palesiteni Taukafa, siʻi fānau paea, pea mo e fanga mokopuna, koeʻuhi ke nau ʻoatu ha ngaahi meʻa ʻa e moʻui pisipisimuʻa ʻa e faʻē ko ē. Tāpuekina muʻa kimautolu siʻi kau fanongo, ke mau toʻo ʻa e ngaahi koloa lelei kotoa pē ke hoko ia ko e ʻaikona ki heʻemau moʻui, ke mau fononga ko eni taimi ka mo ʻitāniti. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku hoko ai ʻa e faingataʻa, fakafiemālieʻi ʻe muʻa kinautolu. Siʻi kakala ʻo loto hangana, siʻi fahu, taimi ko ʻOlivia, siʻi kāinga fānau Kilifi, ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻi ʻAmelika, Tonga, pea mo siʻi ʻotu motu. ʻEmau ongoʻi ʻa e māvae kuo hoko pea mo e faʻē fita ko eni. Ka ko e ʻAfiona homau ungaʻanga. Ka ko homau kamataʻanga, ko e kamataʻanga ia ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi pē ke mau lava ʻo muimui ki he ngaahi meʻa kuo ke finangalo kiate kimautolu. ʻIa ʻoua muʻa naʻa fakahoko ʻa homau loto, kae fai pē ʻa ho finangalo. Ko ʻemau lotu ia he loto ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona, pea ʻi he loto fakatōkilalo moʻoni ʻi ho ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Fakatapu atu ki he fahu, fakatapu makehe kia Mamu, taukaʻi fakalakepa, kae ʻatā muʻa ke talanoa ki he hisitōlia ʻo e ʻaho. Naʻe fanauʻi ʻa Vika Sāuka ʻo Vaitohi Kilifi he ʻaho 25 ʻo Sune, 1930, ʻi Pokotala, Haʻapai, ki hono mātuʻa ko ʻIsikeli Vaitohi mei Haʻano, Haʻapai, mo Nanisela Heamani, naʻe ʻiloa ko Papatoka, mei Mangaone, Haʻapai. Naʻe siʻi ʻi ai e fānau ʻa ʻIsikeli mo Kapatoka kimuʻa, ka ʻoku mou meaʻi ʻa e vaʻavaʻa ʻo e kāinga, pea fakamolemole atu, heʻikai ke u lau fakalautelau, ka tō ha taha, ka ʻitengia kita, koeʻuhi ko ʻetau taimi. Siʻi fānau ʻa ʻIsikeli, ko Melepili, Molisia, Manu mo fānau. Siʻi fānau ʻa Kapatoka, Sione Tui, Silamuʻa, Mahe, Feau, mo Pilimilose, Manu mo siʻena fānau. Ko siʻi ʻena fānau kau ai e pekia, Fifita Kelekelenoa Vaitohi Kakalaika, Lesieli Vaitohi Pousima, Vika Taufa Vaitohi Kilifi, Sami Vaitohi. Pea ʻoku nau fiefia ke nau fakataha ki he ʻapi teuteu ʻa e tamai. Naʻe maʻu hoa ʻa Vika Taufa Vaitohi kia Mesui Kilifi mei Fakakai, Haʻapai, kuo pekia, ʻo ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 10. ʻIsikeli Kilifi, maʻu hoa Teulaiku Hala, ʻi ai ʻena fānau, nofo California, USA. Sifimata Kilifi, maʻu hoa kia Vaiola Manukia, ʻi ai ʻena fānau, nofo Senē, ʻAositelēlia. Lesieli Vea Kilifi, ʻosi pekia, maʻu hoa kia Sea Makamaka, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo Senē, ʻAositelēlia. Sione ʻAvalisi Kilifi, ʻosi pekia. Viliami Kilifi, maʻu hoa kia Mele Takapu, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo California, USA. Saimone Kilifi, maʻu hoa kia Kalita, ʻosi pekia mei Haʻamoa, ʻo ʻi ai ʻena fānau. Pea toe maʻu hoa kia Ketula Uhi, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo ʻi Fanga ʻo Pulolevu, Tongatapu. Tukua Kilifi, maʻu hoa kia Selamaki Fakaua, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo ʻi Fanga ʻo Pulolevu, Tongatapu. Malia Kilifi, maʻu hoa kia Kelekolia Pohahau, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo Senē, ʻAositelēlia. Sione Veikite Kilifi, naʻe ʻuluaki maʻu hoa kia Michelle, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo USA. Pea toe maʻu hoa kia Zipporah, mei Haʻamoa, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo Arizona, USA. Tolini Kilifi, maʻu hoa kia Sione Fangatua, ʻo ʻi ai ʻena fānau, nofo Senē, ʻAositelēlia. Ko e pekia eni ʻa Vika Taufa Vaitohi Kilifi, hono taʻu 91, pea ʻoku ʻi ai hono fanga mokopuna ʻuluaki, ʻe toko 42, pea mo e fanga mokopuna ua, ʻe toko 63. Naʻa ne tupu hake pē he fāmili lotu, pea naʻa ne kau ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻo aʻu ki heʻene pekia. Naʻa ne moʻui ʻaki e fono ʻa e ongoongolelei, lotu, mo e ʻaukai, mo e vahāngofulu kakato, ke siʻi monūʻia ai e siʻi fānau mo e fanga mokopuna. Naʻa ne manako ke folau holokesia ki heʻene fānau ʻi ʻAmelika, Tonga, ʻAositelēlia, mo e motu tupuʻanga. ʻOku ne tatau mai ki he siʻi fāmili mo e kāinga mo nofoʻaʻa. Ko e vaka ē, fai lā ki ʻitāniti mo hono masani. ʻOku ne tau e tau lelei, lavaʻi fakapuepue, pea ʻoku ne tuʻu maʻu ʻi heʻene tui. Mom, we love you. You're more than words can say. Till we meet again. Thank you. Just a little while longer, I wanna pray. Can't get you off my mind, so I came to say thank you, Lord. Just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. Now you're showing me you're there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. 'Cause here I am, with all I have, a praise. Very grateful for the opportunity that we're able to have the opening exercise. Feel the Spirit. And I invite the Spirit to continue to be with us, even though there is some restrictions. As we sing, as we praise, and as we do what Vika has done throughout her life, the 90 plus years. I know that when I spoke to Bishop, when he called me and said, "President, ko eni ko e kiʻi meʻa pē ʻetau uooti, kiʻi mālōlō." Pea ʻeke au ki ai, ko hai ʻene hingoa? Ko Vika, ko Vika Taufa Kilifi. It wasn't until yesterday that one of the high councillors in our, we had family meeting, and Molly Taufa said, "I told Taukafa, I said that we're family, it's through your dad's side." It wasn't until I seen Uncle Kilifi through the Zoom. And I remember when I was young, we used to drive out here to Saint Mary's. And we used to come and, yeah, visit Uncle. And I didn't know that he was the oldest son of Vika. When I was corresponding with Sione and Lini throughout the program and throughout these past couple of weeks, I just felt the Spirit. I felt the Spirit through this time. And I'd like to thank not only the children, but also Vika for teaching me how to forget myself and to serve others. One thing that Bishop said when he called, he said, "President, one of the last few words that I remember from Vika, I think when she was hopping into the ambulance, when she took her last breath, she said, 'Make sure you give my tithing. ʻAve e vahehongofulu kia Pīsope. It's in the drawer.'" And I invite that Spirit to continue to be with us throughout this service before we lay her into rest. And with that opening prayer, and with that, especially the warm welcome from the oldest son, Kilifi, I'd like to invite the Spirit and thank those that are in attendance. Especially a special welcome, a special acknowledgement to those that are on Zoom, via technology, in Tonga, in America, and throughout the world. We're hearing and we feel your spirits and prayers. We'll continue on our program today. We'll now give the time to, tau ʻave e taimi ki he fānau ʻa Vika, he manatu melie, a testimony, say a few words. I think there's gonna be some in present, and then there'll be some via Zoom as well. They'll be sharing a few words. Following that, we will have a slideshow. We'll be honoured and have the privilege to have a slideshow to reflect and to hear and to feel once again our last memories of Vika here in this mortal life. And then we'll go from there. Lelei ke hūfanga atu he fakatapu, kae ʻoatu ʻa e tali manatu melie ki he faʻē ko eni, pea ko au ko e fika fitu ʻa e fānau. Pea ko e fakakaukau ki he manatu melie, ʻene ʻuhinga kiate au, manatu melie, ko e ngaahi tōʻonga, ko e ngaahi ʻulungaanga, ko e ngaahi akonaki, ko e ngaahi fakakaukau, ʻikai toe ngalo ʻe kita ia ʻi heʻete moʻui. Kiate au, ʻa ia ko e ʻuhinga ia kiate au e manatu melie, pea ko e ngaahi tō, pea ki he niʻihi pē ʻo e ngaahi ʻulungaanga, ke lava ke fakahoko atu pē. Ko e ʻuhinga ʻuluaki, ʻe naʻe uho ki heʻene moʻui ʻa e ʻofa. Naʻe ʻikai ke pehē ke filifili manako. ʻE ʻofa pē kiate kimautolu, ko e fānau, pehē ki he fāmili. ʻOku ko e toki mālōlō, ʻa e ko eni, laulauloto atu ki heʻene ngaahi tōʻonga, toki mahino kiate au ʻe au. Ko e koloa mahuʻinga ia ke u fakahoko atu ki heʻene moʻui. Ia. Ko ʻene tokanga ki he meʻa ko e lotu. Ne tokanga lahi ʻaupito. ʻA e fefine ni, taimi kotoa pē ʻoku ou talanoa ai mo ia, ʻoku akonaki mai. Mo e ngaahi, ko e ʻū meʻa lelei kotoa. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ou fakafoʻi. Ka ʻoku ou nofo fakavale he taimi ni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke foʻi ai? ʻI he ngaahi ʻū lelei kotoa ʻoku ke fakamatala. Pea, ʻoku ke mai mate au ia, pea ke ʻofa. Ke pehē foʻi. ʻOku ke ne mahaki te niʻihi. ʻOku fakamolemole ke hanga taimi lahi ke ne akonekina. Te ongoʻi pē ʻa e melie hono leʻo mo hono fakakaukau. Te ongoʻi pē kita ʻa e leʻo ko ia, hangē pē ha taha ʻoku ne ʻofa. ʻIa, ke u lava ia ʻo fakamatalaʻi. ʻA e ongo te maʻu, taimi ko ia mai pē, mai ai pea. Ko e kiʻi pē tuʻu ʻo toʻi pē ia au. ʻIa, ke te au pē mo ia. Ko e kiʻi meʻa ke, ʻa e meʻa pē ke lau ke tataki ʻa e kiʻi fāmili. Ka ko e toenga fāmili. Ko hono taimi ko ia pē ʻoku fale atu ki he taimi. Ko e ngaahi ko e, ne fakamole mau ki ha ʻi te 20. Ne fakamatala mai ʻū lelei kotoa pē. ʻI he talongo pū, ʻalu pē lotu. ʻO e ʻofa. ʻO e feilaulau. ʻIa ko e toki maama mai ka nime ua ko na lelei ko e taimi ni. ʻO te ko e koloa ia ʻoku nofo ia. Ke u, ko e ngaahi ʻū lelei ko ia lava ke u hoko atu ʻaki. ʻE moʻui ni ka ʻofa lahi atu kiate ia. ʻOfa lahi. Ka ia ko ta fāmili. Ka ke lava ka au kotoa atu. Ka ko e ke mata he. Toa fai atu. Alo. Fakatapu foki eni ki he Toluʻi ʻOtua, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie, ka ʻatā mo au ke fai ha manatu melie ki heʻemau faʻē. ʻOku mahino ki he tokotaha kotoa pē ko e faʻē ʻoku fepaki mo e faingataʻa lahi taha ʻo e tauhi ʻo e fānau. ʻOku ou manatu maʻu pē ki he akonaki ʻa ʻeku ongo mātuʻa, Keli, ʻalu ʻo ako, ke ke lava ʻo tauhi koe ʻi hoʻo moʻui ki he kahaʻu. Naʻa ku tauhi au mo hoku fāmili hono kotoa, pea lave mai ai pē mo e fāmili ʻo ʻeku faʻē. Palōveape ʻuluaki 8 ki he 10, tamai, tama fanongo ki he akonaki ʻa hoʻo tamai, pea ʻoua ʻe hiki mei he ngaahi tala ʻa hoʻo faʻē. Ko e pale fakaʻofoʻofa ia ki ho ʻulu, mo e ngaahi kahoa ia ki ho kia. Tama, kapau ʻe fakalotoʻi koe ʻe he kau angahala, ʻoua te ke loto ki ai. Kuo fai ʻa e loto ʻa e ongo mātuʻa ʻo tauhi homau fāmili, pea toe tokoniʻi mo e fāmili ʻa ʻemau faʻē. ʻI he 1982, naʻa ku telefoni atu ai ki Tonga, talamai ʻe Lesieli Pousima, ko e lahi ʻeku faʻē, ʻoku puke lahi ʻa Vika, ko e foʻi hangatāmaki ʻoku tuʻu ʻi hono ʻulu, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faitoʻo ia mei falemahaki ʻe moʻui ai, ka te ne lava pē ia ʻo faitoʻo fakatonga ʻo moʻui ai. Ko u toe telefoni atu ki Tonga, talamai he tokotaha ia ʻe ʻikai ke toe sai ʻa Vika ia, kuo talaange ki he tangata naʻe nofo ʻiate au, te ke ʻalu ki Tonga ʻo ʻomai ʻeku faʻē. Naʻa ku telefoni ki heʻeku faʻē ʻo talaange kiate ia, talamai ha hingoa ʻi hoʻo fāmili ʻoku ke fie haʻu mo ia. ʻE ʻalu atu heni ʻo ʻomai ʻa e toko 10 tupu. Pea ko e lōloa taha ko e uike pē ʻe taha. Pea ō mai, pea naʻe ō mai ai ko Sione Kolo, ko e tamasiʻi lahi taha ia ʻa Siesia, ko Sione Pousima, Meleʻana, ko e tamaiki ʻa Lesieli Pousima, ko ʻIsikeli Kakala, ko e tamasiʻi ʻa Fifita, ko Kefu, ko e tamasiʻi ʻa ʻAlisia, ko Mahe Sima, ko e tuongaʻane ia ʻo Vika, ko Tupou mo Losaline, ko e mali ia ʻo Viliami, ko e tamasiʻi ʻa Feʻao mo Tūtū, pea ko Saline ko ʻena taʻahine lahi ia. Ka neongo ko e ʻofa ʻa Vika ki he fāmili ʻi heʻene puke, ke nau haʻu ai ki muli ni ʻo kumi ai ʻenau moʻui, ka ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua, he ko e ʻOtua ko e ʻofa. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e ʻofa, ʻikai te ke maʻu ʻa e ʻOtua. Te ke maʻu ʻa e ʻOtua, ʻe maumau taimi hoʻo lotu ʻaʻau. Naʻe haʻu ʻa e fāmili ʻo Kapatoka ʻo aʻu kiate kimautolu he meʻa fakaʻeiki ʻo Vika, ʻa ia ko Sione Kolo mo hono hoa, ko Kefu mo hono hoa, ko Tupou hoa ʻo Viliami Tūtū, mo e fanga mokopuna, ko Mele hoa Sione Pousima, mo e fanga mokopuna. Ko e ʻeke atu pē ko fē ʻa Sione mo Sesilili, tala mai ʻoku na ō ʻo ngāue ʻiate he poʻuli. Ko u talaange ko Sētane pē ʻoku ʻalu holo he poʻuli. Ko e kau ākonga ʻa Sīsū naʻe toko 12, naʻe ʻi ai pē ʻa e tokotaha ia ko Sētane. Kuo pau pē ke ʻi ai ha taha Sētane ia ʻi he fāmili ke ne heuheuʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻe tuʻo tolu e haʻu ʻa Vika ki ʻAmelika ni, naʻa ne tala mai kiate au ʻoku loto ka mālōlō pea fai pē heni ke nofo mo au, he ko hono ʻofaʻanga lahi taha pē au mo Malia. Naʻa ku talaange kiate ia, foki pē ki ʻAositelēlia ʻo nofo mo e tamaiki fefine, ko e taimi ko ia ʻoku kei moʻui ai ʻa Vea Makamaka, ko e taʻahine lahi taha ia. Naʻa ku talanoa mo ia ʻoku vili mai pē ia ke foki mai ki heni kiate au, naʻa ku talaange kiate ia ke nofo pē mo Malia mo Tolini. Naʻa ku talanoa mo ia, mahalo ko e māhina eni ʻe ua mei ai, naʻa ne puke he fatu ʻa e toto mo e toto māʻolunga, naʻa ne tala mai kiate au heʻikai ke toe aʻu ki Tīsema. Naʻa ku talaange kiate ia, ʻoua siʻisiʻi hoʻo tui, he ko e lau ia ʻa Siope, ko ia pē naʻa ne foaki, pea ko ia pē te ne toe toʻo. Te u fakafetaʻi pē kia Sihova. Ko Siope 12:10, ko e moʻui ʻa e meʻa moʻui kotoa pē, pea mo e laumālie ʻo e tangata kotoa pē ʻoku ʻi he nima ʻo Sihova. Vika, ko e meʻa kotoa pē hoʻo moʻui kuo ʻosi, kuo lava, kuo fakaʻofoʻofa ho ʻaho. ʻIa Kōleti vahe 3:11, ʻoku ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakaʻofoʻofa ʻi hono taimi, pea tuku ʻa ʻitāniti ki hono loto. Vika, ʻi he tali ʻa Sīsū ki he ongo tautehina ke nofo toʻomataʻu mo toʻohema, kae tali ʻe Sīsū, ko kinautolu ia ʻoku ʻosi teuteu ki ai, ke nau fetaulaki mo ʻetau Tamai Hēvani, ʻo maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou fiefia, kuo fuoloa pē hoʻo teuteu ʻaʻau mei he fononga mei taimi ki ʻitāniti, ʻo maʻu ʻa e moʻui ʻi he tuʻa moʻui, ʻofa atu ki he fāmili hono kotoa. Mālō. Mālō lelei, ko hoku hingoa ko Vili Kilifi, ko e fika fā au he fānau. Ko hoku hoa eni, pea ko ʻema kiʻi fānau ʻoku toko ono, taha fefine, pea nima tangata. Ko e faingamālie ko eni te u ʻoange ai ke ne fai ha kiʻi lea. Ko hoku hingoa ko Mele Malia Pueʻekaetau Takapu Kilifi. ʻOku lahi e ngaahi manatu melie ʻoku ou maʻu ki he faʻē ko eni. Ka ko e hia ko e ʻapiʻapi e taimi, ke vahevahe pē ha foʻi manatu melie ʻe taha. Manava taha mo Vika naʻa ne pehē mai kiate au, ʻE Mele, ʻoku fiemaʻu ke ke mateuteu. Ko e ʻuhinga ko e tokotaha hoʻo kiʻi tama fefine, ko e ʻaho ʻe mali ai ʻoku fiemaʻu ia ke ke foaki e koloa kotoa pē ʻi ho fale, ʻo aʻu ki he taʻaki ʻi he faliki ke ʻalu mo ia. Naʻa ku nofo fakakaukau ki he makonaki e faʻē ko eni, pe ko e hā ha koloa pe ko ha meʻa ʻi hoku fale ʻe maʻu ke foaki ke toʻo ke ʻalu mo e kiʻi tama. Pea naʻa ku toki nofo leva fakakaukau lelei ki he loloto e akonaki e faʻē ko eni. Tā ko ʻene ʻuhinga, ko e lelei taha te u maʻu ʻi ʻi he ʻulungaanga, ʻi he lea, ʻi he ngāue, mo e ngaahi meʻa kotoa lelei kotoa pē ʻoku maʻu, ʻoku fiemaʻu ke ʻave kotoa e meʻa lelei ko ia maʻa ʻeku kiʻi tama ke ʻalu mo ia. Ko ia ē Vika, ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe, fakamālō atu ʻi hoʻo ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku fai kiate au mo e kiʻi fāmili. Folau ā, pea ʻoku maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe. Lahi ʻaupito e ngaahi manatu melie kuo fakahoko ʻe he fineʻeiki, ka ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻe ua ʻoku ou fie toʻo hake ke vahevahe mo kitautolu he houa ko eni. ʻOku ou manatu ʻe tuku mai e ako, ʻoku ou haʻu ki ʻapi, ʻoku ou tui ko e taʻu 15, taʻu 14, taʻu 15, ʻoku talamai ʻe Vika, Vili, haʻu ki heni, ʻoku ʻi ai e kiʻi ngāue ke ta fai ke maʻu ʻeta silini. Pea ko e fefine homau kaungāʻapi, ko e fefine naʻe fakameili. Pea naʻe haʻu ʻo talaange ki he fineʻeiki ke ne hanga ʻo ngaohi e tēpolo meti. ʻA ia ko e foʻi seti ʻe taha, pe ko e foʻi seti ʻe ua. ʻA ia ko e pīsi ʻe 12. Pea ko e foʻi seti ko ē, foʻi pīsi ʻe taha, ʻoku sēniti ʻe 10. ʻA ia ko e pīsi ko ē ʻe 12, ʻoku paʻanga ʻe taha sēniti ʻe 20. ʻOku ou manatuʻi ko e kau eni he fuʻu sini lahi he anga ko eni ʻemau siʻi nofo ko eni ʻi Tonga. Naʻa ku lava leva ʻo ʻalu mo e kiʻi sēniti ko eni ʻo ʻomai meʻi sipi, pe ko e foʻi mā, pe ko e meʻi suka. Naʻe kau eni ke tokoni lahi ʻaupito ki he anga ʻemau nofo ko ē ʻi homau kiʻi fāmili. Ko e manatu melie ʻanga ua, ʻoku ou manatu ki he haʻu ko eni hono fāmili mei Haʻapai, ʻoku na haʻu nautolu mo e foʻi tokonaki. Pea na haʻu nautolu ia ʻo fakatau ʻi māketi, pea ko e taimi ko ē naʻa nau toki haʻu ki ʻapi, ʻoku na haʻu nautolu, ʻoku na haʻu nautolu mo ha meʻa. Mau toki ʻilo mautolu mei he kakai ko ē ʻoku na haʻu mei Haʻapai, naʻa nau haʻu mo e foʻi tokonaki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku na foki ai ki Haʻapai, ʻoku nau toʻo ʻe nautolu pe ko e hā pē meʻa, toʻo aʻu ē ki he kulo mo e peleti, pe ko e ngeʻesi tangai, pe ko e hā pē ha meʻa ʻi homau ʻapi, ʻoku nau toʻo ʻe nautolu ʻo ʻalu mo ia. Pea ʻoku faʻa hā mei he tangataʻeiki ʻo ne talamai, ko ʻenau haʻu nautolu mo e tokonaki, ʻoku nau toʻo fakatau ʻi māketi, nau toki haʻu halaʻatā nautolu ki ʻapi, ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻalu, nau fetuku nautolu e ʻū meʻa ʻo ʻalu mo ia, kae ʻikai ke lea ʻeku fineʻeiki. Ko ʻeku fineʻeiki, ko e fefine faʻa kātaki, ko e fefine ʻofa he fāmili, ko e fefine ngāue. ʻOku ou manatu ki heʻeku fineʻeiki, ʻoku ou manatu ai ki he lea ʻe taha palesiteni ko ē homau siasi, ʻa Palesiteni Nelson, naʻa ne pehē, ʻa e ʻuhinga ʻe taha foʻi lea, ʻuhinga ʻe taha ʻIsileli. Ko e ʻuhinga foki ʻa ʻIsileli kia Sēkope mo ʻene fānau ʻe toko 12. Ka ko e lea ʻa Palesiteni naʻe pehē, ko e ʻuhinga ʻe taha ʻIsileli, ko ha taha ʻoku ne tuku ke langilangiʻia e ʻOtua heʻene moʻui. ʻOku ou fakakaukau ki heʻeku fineʻeiki. Ko ʻeku fineʻeiki naʻa ne tuku ke langilangiʻia e ʻOtua heʻene moʻui. ʻI heʻene ngāue, ʻi heʻene ʻofa, ʻi heʻene feilaulau kotoa pē. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he faʻē ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻene feilaulau ʻo mau aʻu ai ki he ngaahi tuʻunga ko eni mo homau ngaahi fāmili. Ko e tuʻunga lelei ko ē naʻa na ʻi ai, ko e lelei taha ia naʻa na hanga ʻo foaki mai kiate kimautolu. Mai taimi ni ʻoku maʻu ʻemau kiʻi fānau, pea mau akoʻi kinautolu he tuʻunga ʻoku toe kiʻi fakalaka hake ia. ʻOku pehē ʻa e kiʻi lea mo e fakamālō he faingamālie ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Ko hoku hingoa ko Vea Jacinta Kilifi Toutai. Ko e taʻahine ʻa Saimone Kilifi. And right now, I am grateful for the opportunity to be able to share a couple thoughts on behalf of my brothers, Viliami and Olive Kilifi, who aren't with us tonight, but on behalf of me and my siblings, just want to share a couple thoughts about growing up. Growing up here in the States, unfortunately, we didn't have the time to be able to spend with her and see her as often as we would have liked, but the couple times that I do remember as a child was her coming to California, to Kelulahi's house, and we would fly down there. And one summer while we was down there, I remember her being in the garage all day, every day. She would tuitui monomono in Kelulahi's garage, and at the age of 11 or 12, I believe, the last time I saw her, and she gifted me with a monomono that she made to come home with. And to this day, I'm very fortunate to still have that monomono with me that I'll be able to pass down to my kids. So, just want you to know, Vikalahi, ʻoku mau ʻofa lahi atu kia koe. And so my kids, they would just like to sing a song. You guys ready? Okay. One, two, three. ʻOku masani ʻa e meʻa kotoa ʻo fai ʻapi. Fiefia ʻa e meʻa kotoa ʻo fai. We love you, Grandma Vika. Love you, Grandma. Love you. I am thankful for this opportunity given to us. Unfortunately, I had never had the opportunity to meet Vika, but from all the stories I have heard about her through Sione, sounds like she was more than a wonderful, loving mother. Vika, thank you for loving Sione and for molding him into the man that he is today. Thank you for all your words of wisdom and your prayers throughout all these years of his life. I know that it's not easy to be away from any of your children, but we are grateful for the plan of salvation. We're confident that we will see you again. Thank you to Malia and Kolio and your children for taking care of Vika all these years. Not enough words can express the gratitude that we have for all of you guys. Thank you to Kilifi and his family, as well as Doreen and her family. Vika, ʻofa lahi atu kia koe. As we would say in my native tongue, monūʻia ʻa e malanga Tina Peleina, ʻalofaʻanga moʻoe Leʻuma, mālō and fakafetaʻi. Sai fāmili, ʻoku ou fiefia fakamālie ke ʻoatu ha kiʻi manatu melie maʻa e fineʻeiki ko eni, homau faʻē, ko Vika. Ko hoku hingoa ko Sione. Pea ko au ko e siʻisiʻi taha he fānau tangata ko ē ʻa Vika. Ko ia ʻi muli ni mo e lahi taha ʻia mautolu ko ʻIsikeli mo Vili. Pea ko ʻeku manatu melie pē ki he fineʻeiki, ko e fefine ʻofa eni. Talamai pē ʻe he kakai lahi, kakai mau feohi mo eni, heni pē nofo ʻAmelika ni, mo e kāinga, nau talamai pē ko e fefine mata fāmili, ʻofa hono fanga tokoua mo hono tuongaʻane. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi ki he tokotaha ko eni. Ko e manatu melie mai ki he fineʻeiki, ma nofo ʻi Tonga, naʻe puke ʻene tuʻu fengatamaki hono tuʻa. Pea ʻikai ke toe lava tuʻu, kae tokoto pē. Pea nau ʻalu ʻo ako. Ka nau hola maʻu pē he ako he ʻaho kotoa pē ko e foki mai ki ʻapi ʻo fetongi e peniteti mo fai hono fotofota mo fai ʻene fekau. Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Hanga ʻe he fineʻeiki ʻo ʻai mai tolaua kiate au, talamai ke u ʻalu ʻo kumi mai ʻene foʻi mā ke kai. Pea u ʻalu atu, tuku e toe ʻalu ʻi falekoloa, ka u ʻalu ʻo vaʻinga mo e fanga kiʻi kau pangi pē ʻi Fanga naʻa mau taʻeʻalu he taimi ko ia. ʻO fakatokangaʻi au ia kuo tō e laʻā, pea u ʻalu atu leva ʻo ʻalu ʻo fai fakatau. ʻAlu atu ʻo fai fakatau, puli e sēniti ia. ʻO foki mai ki ʻapi, ʻoku ou manatuʻi lelei pē ʻaho ko ia. Naʻe ʻuha. Pea u afe atu he fuʻu ifi ʻa e kaungāʻapi ʻo tūʻulutuʻu he loto ano ko eni ʻo fai ʻeku lotu. Ko ʻeku lotu ko ʻeku kole ki he ʻEiki ke ne ʻomai, fakafoki mai e sēniti ke u ʻalu ʻo kumi ʻaki e fakatau ko eni ki he foʻi mā ke kai ʻe he fineʻeiki. Pea u ʻalu atu ki falekoloa, ʻomai e koloa, fai taimi fai-fakatau, ʻomai e koloa. Pea u fai foki ʻeku kato, ʻe fāmili, ʻoku ʻi ai e sēniti e paʻanga ko eni ʻe ua naʻa ne ʻomai. Ko ʻeku faʻē ko e fefine tui ʻOtua ʻauʻaupito. Ko ʻene moʻui pē ko e ʻOtua pē mo ʻene kiʻi vahehongofulu ʻi he siasi ko eni ʻoku mau ʻi ai, siasi Māmonga. Pea ko e foki mai ki ʻapi, ko ʻene lea pē naʻe talamai kiate au, Sione, naʻe ʻalu pē ki fē ia? Pea u talaange, fakamolemole, naʻa ku ʻalu ʻo pala vaʻinga. Talamai ʻe he fineʻeiki, ko e sītuʻa pē ʻeku fai ʻeku lotu. Meʻa ke sio kia koe ke fakaʻofa. ʻI ha taimi ʻoku ke lava pē ʻo maʻu ha fakamoʻoni ʻiate koe pē. Ko e laumālie ʻeku faʻē, ko e fefine lotu fakaʻulia, pea ko e fefine tui, tui lahi ʻaupito. ʻOku ou fakamālō ki he faingamālie naʻa mau ma feohi. He ʻoku ou lava tuʻu he lotu he ʻaho ni ko ia ko ʻene sīpinga naʻe talamai kiate au. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi ʻetau funga vaka kehekehe, he ngata meʻa ka ʻoku, ʻe mahuʻinga pē ʻoku tau lotu ʻi he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō atu eni ki homou fāmili, hoʻomou siʻi tōʻonga fakaʻosi ki he fineʻeiki, fatongia mo fua, ngā pē ko e peau kula ʻoku hake ʻi hotau loto fale. ʻOku ou maʻu fakalahi kiate kimoutolu. Maʻu fakakilisi mo e fāmili, ʻa Malia, kae ʻumaʻā Sitoli, kae ʻumaʻā foki ʻa Mone, mo Tukua ki Tonga. Ko mautolu heni ʻAmelika ni, ko au mo Vili, mo ʻIsikeli. Manatuʻi maʻu pē ko Keli ʻoku lahi taha kiate kitautolu. Fānau ko ē ʻa Vika. Pea ko e meʻa pē ʻoku tuʻutuʻuni mai Keli, ko e vaʻe mo nima pē ke fai. Pea ko au mo Vili, ma fanongo pē ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku talamai ʻe Vili kiate au ko e meʻa te u fai. ʻIkai ke toe toloi, fai pē taimi ko ia. Ko ia fāmili ko e manatu melie pē eni ki heʻetau faʻē. ʻI he faʻē ko e fefine ʻofa ʻaupito hono fāmili. Tautefito ki heʻene fānau. Neongo pē ko e taimi ʻoku tau tōnounou ai ka ʻoku tau hoko ke tau manatuʻi ʻetau fineʻeiki. Ko e lea ʻa e fineʻeiki ʻo aʻu ki heʻene mamaʻo atu, ne kei fakatataha ai pē tautolu. Vika, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Folau ā, ʻalu ʻo teuteu hotau ʻapi, ʻe ʻi ai pē ʻaho te tau fakataha hotau fāmili. ʻOfa atu ki ho fofonga. ʻE ʻi ai pē ʻaho, ʻi ai pē ʻaho. ʻOku ou palōmesa kia koe te u ʻalu atu pē ki ʻAositelēlia ʻo sio kia koe. Mo Vea. ʻOku mau ʻofa lahi atu ki hoto fāmili. Ngata pē ki he manatu melie ki he faʻē, ʻene tōʻonga naʻe fai kiate kitautolu, kiate au, sīpinga naʻe tā mai ʻo lava ai ʻo aʻusia e ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. I found love in you. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I found love in you. And no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. And this is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. You love me. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, oh, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens high, ask that you remain in sight. Be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you loved me. Ooh, yeah. You gave me wings and made me fly. You touched my hand, I could touch the sky. I lost my faith, you gave it back to me. You said no star was out of reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this much is true. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I was weak. You were my strength. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believed. I'm everything I am because you loved me. Oh, you were always there for me. I'd like to thank those that have been able to participate in today's program. For those that are in overseas, especially in the US, I was able to be included and were able to feel the spirit and be able to be included by the memories and the great stories that has been impacted, not only her children, but also her grandchildren. And so, and also the slideshow that we're able to see just the memories and the joy that she had here in this mortal life. We now come to the conclusion. Following, we'll give the time to our final remarks, which is Bishop Jeremy Wīkipa, the Bishop of Mortdale Ward in the Mortdale Stake here in Sydney, Australia. Following that, we will have a closing hymn in the Tongan hymn book, and that is page 80 for those that have their app, and for those that have the program, it's just at the back for those that need the lyrics. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū. Following that, we'll give the closing prayer. The benediction will be given by Brother Kimball Sitini, who is a counsellor in the Elders Quorum President in the Mortdale Ward. We now give the time to Bishop. Thanks. Mālō e lelei, my dear brothers and sisters, family and friends. Apologies as the extent of my Tongan. I'm truly privileged and grateful to be here today to share with you a few words as we celebrate the life of Vika. First of all, I'd like to acknowledge all the family and both near and far, and express my gratitude to allow me to be able to give the closing remarks today. I realize that people here are probably far more qualified than myself to give the closing remarks, but as the Bishop of Vika's ward, it's my privilege to be able to give some closing remarks today and be able to share a few thoughts and feelings that I have. First of all, I'd like to, as I watched the slideshow, one thing that really struck me was the bond that Vika had with her family, with her children and her grandchildren. And I think one of the most underestimated and underrated callings and positions that is given today is the role of a mother. The role of a mother is one of the most important roles that we can have here. We live in a place in the world, in Sydney, where we have executives, we have professionals, and we have people who aspire to be all sorts of different things, but one of, well, the most important role, I believe, is that of a mother. And as I watched that, I could see the power and the influence that Vika had over her children and the example that she was. She's raised a generation of children and grandchildren to be our future leaders, to, you know, take their place in the world. And it's a blessing to see that and to see the role that she had in all of their lives. So I know that that was an important role to her, and that's a role that she fulfilled as a mother to all of her children and grandchildren. One of the other things I wanted to share and to talk about was, I mentioned that we live here in Sydney. We're blessed, we're truly blessed to be able to live in a place like this. And many people have different goals and aspirations in their lives. And there's so much things in this world to get distracted by. I talked last night in the family service about when Vika was baptized, when any of us are baptized into the faith, into being a disciple of Jesus Christ, we all make a commitment to follow in his footsteps, to do the things that he did. And that can be hard at times, especially when there's so many distractions in life. And I know, I mean, that's the whole reason we're here, though, is to be able to learn how to overcome those distractions and how to be able to make better decisions in our lives. But I know Vika really believed in that. There's a scripture I wanted to share. It's in Matthew, and many of you will be familiar with it. In the background behind the scripture, one of the Pharisees came up to Jesus and he asked him, "Master, which is the great commandment in the law?" And Jesus said unto him, "Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and great commandment." I'm of Māori descent, and one of the proverbs or the sayings that I was brought up hearing was, it goes something like, "He aha te meʻa nui ʻo te ao, he tangata, he tangata, he tangata." Which means, what is the most important thing in this world? It is the people, it is the people, it is the people. Now, I believe my people got it They were pretty close. They were close. The people are very important, but it's not the most important thing, and it wasn't the most important thing in Vika's life. The most important thing in Vika's life was her Lord and Savior, Jesus Christ. And that is evident through the things that she did. I believe that because I saw it in her actions. As I mentioned last night, she made every effort to maintain her relationship with her Lord and Savior, Jesus Christ. Even though she was sick and she wasn't able to come to our meeting, she was, as we talked about, wanted the sacrament to her home every week. She wanted to go to the house of the Lord, to the temple. So she was unable to make it there, but she had a current temple recommend, and she was so faithful in doing that. And as President Tokafa mentioned, when Malia called me the day after she passed away, one of the things that really struck me, and it actually brought me to tears, and when Malia told me, is that as she was going to the hospital, she reminded Malia of her tithing. And not only that, but I guess she knew that her time was coming. And as she was in the hospital, she rang Malia to remind her to give Bishop her tithing. And if that is not the actions of a woman who has Jesus Christ at the center of her life, I don't know what is. Her dying thoughts is how she can make things right with her Heavenly Father and His Lord and Savior, Jesus Christ. And that really moved me. It touched me, and it really spoke to me of the character of her being and how much faith she had. 92 years or 91 years, and she didn't waver from the path. She endured to the end, to the very end. And I'm many years from even getting close to there, but she is truly an example to me of what it means to be a disciple of our Lord and Savior Jesus Christ. And I'm sure she is to a lot of us, or all of us here today. I just want to share with you briefly something that I know is very close to her heart, and that is the plan of salvation that we believe in. And this plan allowed us all to be here today, to come to this earth, to be able to experience life in all of its fullness, in all of its imperfections. It allows us to have the freedom of choice. Those choices have consequences. But I know that our Heavenly Father didn't put us here without a plan or a purpose. He made a way for us to overcome these imperfections that we would come across. He knew we would make wrong decisions, and that we would, through making these wrong decisions, grow and learn, and that we would find who we are on this journey, and that is true, just daughters and sons of our Heavenly Father, to help us overcome these imperfections and to help us to return back to Him. He sent a Savior. And this Savior was the central figure of His plan. And the Savior allowed us to return back to live with our Heavenly Father one day. And I know that Vika believed in this with all of her heart, and that she is reaping the benefits of staying true to that plan as we speak. I know that our Heavenly Father loves us, and that He wants us to return back to live with Him. And through the examples of those who've gone before us, and the example set by our Savior Jesus Christ, we too can do the same as we follow Him in our Savior's footsteps. Once again, I'm truly grateful to be here today and to be able to speak to you and to show my respects to Vika. And I would just like to express my love to my Heavenly Father and to His Son Jesus Christ and to all of you here today. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. and prepare age 100 this time. We're grateful for this opportunity to come together as family, friends, and loved ones to celebrate the life of Sister Kilifi. We're grateful for the plan of salvation and the atonement that was made for us. We're also grateful for the example and the legacy that Sister Kilifi left behind. We're so grateful for the work she's done here and with gathering members as well. This time, as we lay her body to rest, we ask the Heavenly Father that He may continue to comfort those loved ones as she makes her way home to Thee with open arms. We love Thee, Heavenly Father, and we close this service in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. Mālō atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu e fakatapu. Kamata ʻaki ʻetau kātoanga, fāmili, fangavaʻe pea mo e pekia he uike ko eni. ʻAtā mo Lutuani ke fakakakato atu ʻa e fatongia ko eni. Tuʻa ki he ʻOtua fakatamakehe, ʻafio ʻi he taʻehāmai. ʻE fakatapu ki he ʻEiki mo pele ʻa ʻAfifio. ʻOku ʻikai ke ne meʻa ʻi heni ka ʻoku ne meʻa mai pē mei he ope. ʻAvea Tuʻihaʻangana. Ka ko heni ka fakafeka na mo Houʻeiki. Fakatapu kia Sisitā Kala. Tuʻihaʻangana pea mo e laine Fale Tapule. Fakatapu ki he pīsope. Kae ʻumaʻā e faifekau, Punou, toenga e haʻa lotu. Tama kehe ki he fahu. Pehē ʻa e fakatapu ki he sino pekia, ʻoku ne kei toka ʻi he fononga. Fakatapu ki he haʻa kotoa pē ʻoku ke fakatapu. Tuku muʻa ke lotu ʻa e taimi ko eni. Hanga ʻo totongi e fatongia ke ne fakakakato. Fakaaʻu atu ʻa e fakamālō. Kimuʻa ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi mape nounou. Fāmili pea tau toki mātuku. Ko e pekia, tukuʻau mai ia pea mei he Tuʻihaʻangana pea ko Lifa. Mo e fānau ʻia Nika. ʻE fanauʻi leva ʻa Nika ʻa Fanguna Kaitau. Fanauʻi ʻa Fanguna Kaitau, Siosaia Lātū. Fanauʻi ʻa Siosaia Lātū ʻa ʻIsikeli. Ko e tama ia ʻa e pekia. Mo e ʻoku fakahā. Foha ia ʻo Liufau. Matai Mau. Mo e fanauʻi ʻa Melesiu. Fanauʻi ʻa Melesiu ʻa Tuʻihaʻangana Manuevahe. ʻA hono tehina ko Tuʻineau. Pea ko e kiʻi finemotuʻa ʻa Tuʻineau. Ko Mele Kakala Tupa na toko. ʻOku lahi pē ko e kakai totonu ke nau fakakakato ʻa e fatongia ko eni. Ko ia kuo hanga ʻe he Kōviti ʻo vaetuʻua kitautolu fāmili. Moʻoni e lea, taka he fonua Tupou mo Houʻeiki. ʻIkai ke tuku e vaʻa ka fai. ʻOatu e fakamālō lahi ki he pīsope, kae ʻumaʻā e Palesiteni Taukafa, Taulaʻeiki, toenga e kāingalotu, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi pea mo e kau Māmoni ʻi Tuʻi, ʻi he fataki mai ʻa e polokalama talu mei he kamata ʻa e pulonga ʻa e loto fale ko eni. Pea ʻoku ʻoatu e houngaʻia pea mo e fakamālōʻia ʻi he fakakakato e fatongia. Pehē ʻa e fakamālō ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Kāinga pekia. Siʻi kāinga pea mei he funga kelekele noa. Mo e ngaahi tūtau mo e vai ko kana fena. Ki he kāinga e hoa e pekia mei Houmatetefa. ʻIkai ke ngalo e faʻē, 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 Taulanga Tatū, Kali ʻo Pau, fanga ko Hapo Kavenga, ko Fakatoulotoa. ʻOatu e fakamālō lahi. Kāinga ʻofa kotoa pē. Kuo mou alanima mai, pea pikipikiuma mai, ke faingofua, pea maʻamaʻa e mafasia. Ko e hā e lea ʻe feʻunga? Meʻa ʻi he houʻeiki. Pau fekalei mai pē mei motu. ʻIkai ke ʻi ai ha koloa ʻi motu. Ko e tālā ʻoku ke fai tautau, ʻalu siʻisiʻi. Fakalahi ki he lotu mo e ako. ʻAi Vika. Folau ā. Moʻoni e fakahinohino ʻa e tangata malanga. ʻOku ngangatu pea ʻalaha ange ʻa e hingoa lelei ʻi he lolotanga. Mo e ʻaho ʻo ʻete pekia, ʻi he ʻaho ʻo hoto fānau. Mau mata meʻa tou fei mai he efiafi ko eni. Talanoa hoʻo ʻulungaanga. Fielau. Fielau. Fia ha tau tala. ʻI ʻapi ē ko Pakimoetoʻi, ʻoku tuʻu ai ʻa Malaʻelahi. ʻOku toka ai Taupoʻou mo Manaʻia, ʻa Fifitapuku mo Fatafehiloa. Mo e fuʻu heilala ko Fusipala, ʻisa mo e Fisiniu ʻo Taha. Folau ā, folau ā, tama ʻofa. Siʻi kāinga hanga kotoa kuo nau muʻaki atu. Pati ʻoku ʻofa. Fakakelekele noa. Fakamālō lahi atu, kāinga. Bishop Akiba, on behalf of the family, and I stand and represent the figurehead of the family, extend our love and appreciation to the ward and the members who have lived with us throughout this far. Indeed, it's like what President Nelson said, our gospel, or this gospel, or the docket, is not complicated. It's not complicated. Love God with all thy heart, mind, and might, and love thy neighbors. And as Neal A. Maxwell said, if in the end you have not chosen Jesus Christ, it doesn't really matter what you chose. The gospel of Jesus Christ is the only light. It is the only hope through this darkened time, through this confusion throughout the whole world. ʻOku ʻoatu ai ʻofa lahi, fakamolemole atu ʻa e fekau ʻa houʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou he fai e fatongia. ʻOku ʻi ai ha lea ʻe mahe. Ko e lea kiate au, tuku pē muʻa ke hūfanga atu he lotu. Ko e fakamālō lahi eni, ʻiate au kae ʻumaʻā siʻi Kakala, pea mo siʻi Meta kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili hono kotoa. He ʻalanima pea mo e ʻofa kuo mou fai. ʻAmanaki pē kuo lava eni, tau hiki atu mo fakaheka e folau ʻa e pekia. Moʻoni e lea taka ʻi homau motu. Tau toki māvae fakapeniueti. He ko e māvae ka toki ʻeke. Leveleva e malanga ka. Yeah, so, thank you, Brother Mokofisi, on behalf of the family. Yeah, just once again, just reminding Bishop, yeah, just on behalf, Brother Mokofisi was on behalf of the family. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is he. His eye is on the sparrow, and I know he watches over me. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. He watches me. His eye is on the sparrow, and I know he watches. I know he watches. I know he watches me. I sing because to go over, bring that end. So that will just fold up on itself. Sai fāmili, fiefia fakamālō ko eni ke ta fakahoko ʻetau polokalama fakaʻosi. Tokomata, ko e fakatapu pē ki he fefine Pahu, fakamālō pē ki he ʻofa, fāmili. Fakamālō pē ki he ngaahi mokopuna mo e fānau naʻe lava ke palani ʻi ʻaho ʻa Vika. Once again, we just want to thank you all for coming today. The commencement of, as we descend Vika's mortal body into his grave, we're gonna give the time to our bishop, her bishop, Bishop Wīkipa, to bless the grave, that it may be a sanctuary where families can continue to come physically, can come and draw on that energy, that testimony, and the faith that she had, the God-fearing faith that she had in her Saviour, Jesus Christ. Before we do that, we would just like to thanks once again for the band as well, for bringing that extra spirit, for those that have also come and been with us today. We'll just sing one verse of ʻOku Māsania before we give the time to Bishop to bless the grave and dedicate it. Following that, we will then give the time to the family to take over with any programs that they have, to Kilifi and the rest of the children here in Sydney, to take over and finalise the rest of Vika's mortal body. Thank you once again on behalf of Bishop and also the family for coming and also being part of this beautiful and memorable service of Vika Taufa Kilifi. Mālō. ʻOku masani ʻa e meʻa kotoa ʻo fai ʻi ʻapi. Fiefia ʻa e meʻa kotoa ʻo fai ʻi ʻapi. ʻOku melino ʻa e fāmili, ʻomai ʻa e feʻofoʻofani. Anga ʻalu pē ʻa e taimi ʻo fai ʻi ʻapi. Ko e ʻofa ʻi ʻapi, fakafiefia ki he moʻui ʻo fai ʻi ʻapi. Our dear, most gracious Eternal Heavenly Father, we come before thee at this time, and I, by the power and authority of the Melchizedek Priesthood, dedicate and consecrate this burial ground as the resting place of Vika Taufa Kilifi. Pray that this place be protected and watched over, be a sanctuary for the resurrection and return of our Savior, Lord Jesus Christ. This time, Heavenly Father, ask for a blessing to be upon those who Vika leaves behind here in this mortal state. His blessed family, children. We mourn her loss at this time, that you will comfort them, bless them. Thank you. Please be with all of us at this time. I know she is looked after, she is loved, and she is cherished. Ask for a blessing on all those who travel far to be here today, Lord, and please bless those afar who are to come from and cannot be here at this time. Lord, you watch over them and safe. That you lift them and support them in their mourning at this time. Love you, Father. I pray for these proceedings today. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. soul. It is well, it is well with my soul. Hangē ha vaitafe loloto ʻa e faingataʻa. Ko ʻeku meʻa kotoa, ko ke ʻakoli mai, fiemālie, fiemālie hoku loto. Can I please call upon those that are releasing a dove to please make their way to the dove station? You will be getting a dove. Everybody will be holding a bird like this, okay? One hand at the front, around the wings, and the other hand will go at the back. You do not need to squeeze at the bottom part. You just need to put a gentle squeeze on the wings, all right? So who would, so you got one? Are you gonna help? Yeah. So there's 10. So one, two. He'll need an adult to help him. Okay, he's got a little bit hands small. Yeah, just in case. All right, so one, two, three, four, five, six, seven, eight. Come in a bit closer 'cause I... Lini and Malia. Malia. See? Lini and Malia. Lini. If you see their mouths doing this or they start going to sleep, you're squeezing too hard and they can't breathe properly, okay? You just need to not grip so hard, that's all. Who's got big hands? You've got big hands. This is a bigger bird. Go around the top and then give me this hand. Underneath and just touch, okay? You right? Yep. All good, beautiful. Represent each from Malia and Dolini. Come down here. Start from the distance. Up the top, down the bottom. I'll do it. Find your way back to the northern beaches, eh? Just there. Okay, so just touch the top. Okay? The bird will do nothing if you keep the whole, bring it away from your face. Okay? Down there. It will only move its head if you keep your fingers in those spots. This is a linked bird, so you might be able to do okay. That's good. You do that. So the little legs don't scare you, that's all. You got long fingers. Just don't think about it. Look up in the air. Think about dinner. What are you having for dinner? Make it easier. Look up. Yeah? Someone take a photo. No, you're okay. Just a little bit less squeezy. Okay, you're good. All right. We're getting there. Ka te tau pokotala ai ko e veika pē te tau sio ai. Great job. There. Underneath. Let go. Okay. Good. You're going good. Don't let go. Right. That's good. See, you did good. Yeah, you can just dive in. Oh, we're tight. Too tight. Too tight. Too tight. Okay, all the birds good? They're not going to sleep or gasping? That's it. Here she is. I was gonna say something, but No, no, they're just waiting for us to finish. You want to all step forward? Yeah. You need to part the ways. Sorry, if everybody comes a little bit. You wanna move the flower? Doesn't matter. Doesn't matter. I'll say something while you're standing here, okay? Family, friends and loved ones, for many, many centuries, the pure white dove has been a symbol of love, hope, peace and faith. And today your loved one has 10 beautiful angels to guide her spirit to heaven and hand her to heaven's angels. I'm gonna count to three and you can let them go all together, okay? Are you ready, everybody? One, two, three. Release your angels! How are you? Okay, everybody hands out. Come and Bye. pea mo e Vunivalu ʻo loto tatau. Ko e haʻu fakaleveleva mo e Tuʻi ʻo Taimi pea mo ʻItāniti. ʻOatu e fakatapu ki he ʻEiki Nōpele ʻEna Fifio, Lord Tuʻihaʻangana. ʻO laveʻi pē ʻoku ne meaʻi mai pē mei he ngaluope. Fakatapu eni ki he fānau ʻa houʻeiki. ʻOatu e fakatapu kia Sister Kala, Tuʻihaʻangana, kau māvae fefeka. Haʻa tauhi fonua. ʻOatu e fakatapu ki he pīsope, mo e kau tangataʻeiki faifekau pea mo haʻa taki lotu. Pea fakatapu ki he fahu. ʻOatu e fakatapu ki he kelekele ʻeiki ni. Pea mo e siʻi kāinga kotoa pē kuo nau tātoka ʻi he fofonga Poulia. Tuku muʻa ke ʻoatu e fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Ki he sola pea mo e vūlangi. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakātoa hoku fatongia. Kimuʻa ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻIlonga kuo ʻitengia e motuʻa ni. ʻOku laveʻi pē ʻa e hisitōlia. Neongo ko ʻeku tupu he finemotuʻa fefine, ka ko e meʻa ʻoku ongo, he kuo hanga he Kōviti ʻo vaetuʻua kitautolu. Fakatakataʻi ʻetau fefonongaki. Moʻoni pē lea kuo tākai he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Heʻikai tuku e vaka ka fai ha kakau. ʻA e fefeka ka maʻa, Sister Kala. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua. Ka ko e houngaʻia ʻa e loto pea mo e fakamālō ʻi he ngāue kuo lava. ʻOatu e fakamālō lahi ki he ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili. Fāmili ʻo e pekia, pea mei he fuʻu maka ko Feleʻunga. Pehē ʻa e funga kelekele noa, pea mo e vai ko Kanakana. Siʻi kāinga pea mei Homatete Fā. ʻAhi ko Fietui. Pea mo e ʻapi ko Hōleva. Siʻi taulanga tatū. ʻIkai ngalo ho tōʻonga. ʻIsa ko hoʻo fānau tama. Ko ho manava mo hoku manava. Pea ʻoku uhu pea langa. Ko eni kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Ko eni kuo tuku e faʻē fita ni ki hono tokaʻanga. ʻE, kuo kamata ke laupoʻuli mai. Pea kuo ake e manatu. Siʻi maile ʻa tēvolo. Kau poʻuli pea ne ulo. Fakalau mai hono lanu ʻe ono. Pea ʻai e taula ko Manakoto. Ko e lea māvae mei he funga kelekele noa ki Malaʻe Lahi. Pea mo e fisi niu ʻo Haʻangana. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga ke fakamālō ia kimoutolu, siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Tangataʻeiki pīsope, kae ʻumaʻā e kāingalotu, siʻi kāinga ʻo e fānau kae ʻumaʻā honau ngaahi hoa. Fakamolemole, heʻikai te u lau hingoa. Naʻa taʻomia ha taha pea ke ʻitengia au. Kae tuku pē muʻa ke fakakātoa e fatongia pea mo e tautapa. Moʻoni e lau ʻa Sāme, neongo kuo mole e kakai naʻe fai ki ai e falala. Kae fakafetaʻi. ʻE toe ʻAfiona ko e maka ia ʻoku lauikuonga. ʻOatu ai e fakamālō lahi ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ne fakaaʻu mai. Ko e hā pē founga naʻe aʻu mai ai, ko ʻene aʻu mai ʻoku founga ia kiate au kae ʻumaʻā Sifimeta mo e toenga ʻo e fānau pea mo e fanga mokopuna. Ko eni kuo tuku ʻa e kaunanga ni ki hono tokaʻanga maʻu. Pea ʻoku ou laveʻi ko e fonua moʻumoʻua eni. Ko ia kuo ʻoatu e kole ʻo e ʻEiki, fāmili pea mo e kāinga. Ka tau kamata tuku pē. Tuku pē muʻa kiate au mo Sifimeta mo e toenga ʻo e fānau ka ʻoku ʻi ai ha fatongia ke fakakakato. Meʻa atu e Tonga ki he Tonga. Tokelau ki he Tokelau. Hahake ki he Hahake pea Hihifo ki Hihifo. Fua e ngaahi fatongia ki he lotu, puleʻanga pea mo e fāmili. Fakatauange ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Kimuʻa pea mou meʻa atu houʻeiki pea mo e toenga e fāmili, kuo teuteu ʻe Sifimeta kae ʻumaʻā e toenga e fānau ʻa e kiʻi foʻi papanaki hamu. Ko e fakahoungaʻi hoʻomou ʻofa pea mo e ʻoho fononga siʻi mātuʻa ki motu. He naʻe ʻikai ko ha fononga manuao, ko e fononga naʻe fai mai he pōpao. Ke fakahoungaʻi hoʻomou ʻofa. ʻOku kātaki atu pē he matapā. ʻOku ʻikai ke loto ʻa Sifimeta ke mou mavahe. Ka ʻe aʻu atu ʻemau ʻofa. Neongo pe ʻoku anga fēfē, ka ko e fakahoungaʻi ia hoʻomou ʻofa, fāmili pea mo e kāinga. ʻOatu e kole fakamolemole. Kapau ʻoku ʻi ai ha lea ʻe fehālaaki pe mahehei mo e anga e meʻa mai houʻeiki, tuku pē muʻa ke hūfanga atu he lotu. Fakatauange tau māvae. Mou fononga pea mo e ʻEiki. Pea tuku ke u lele pea mo e ʻEiki. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Lord, I would follow thee, give all my love to thee. I would do for you all that you ask and more. Give me strength and help me to be a strength to those in need, to bear another's burden like you did for me. Yes, I am willing to mourn with those that mourn, comfort those that stand in need of comfort, bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. The road will get rough along the way, but help me to trust in you and never go astray, that I may always be a strength to those in need. A new beginning is near. Let them know that you are always here to guide them back to thee, where forever one day we will be. Yes, I am willing to mourn with those that mourn, comfort those that stand in need of comfort, bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. Yes, I am willing to mourn with those that mourn. I am willing. Comfort those that stand in need of comfort. Bear another's burden that they may be light. Oh Lord, help me keep you in my life. Oh Lord, help me keep you in my life. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a when you weren't around, you were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry. Oh, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens high, ask that you remain inside. Be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore. Oh, we cry. We love you and we miss you. We cry, cry, cry.